በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በዙሪያው ያሉትን አብቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል መልአኩ ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል። ብዙ ልጆች አሉት ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል መልአኩ ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል። ከመላእክት ክብሩ ከፍ ከፍ ብሎ በአምላኬ ተሾመ ዘንዶውንም ጥሎ አሳዳጊ ነው ሁሉ እናት አባቴ ሚካኤል ባለበት ይሸሻል ጠላቴ። ብዙ ልጆች አሉት ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቅቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል መልአኩ ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል። ከሚታየው ሁሉ ልቤ ከሚፈራው ካላየሁት ነገር ጠላት ከሰወረው ያድነኛል ፈጥኖ በመንገዴ ወጥቶ ሚካኤል ኃያሉ ክንፎቹን ዘርግቶ። ብዙ ልጆች አሉት ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቅቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል መልአኩ ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል። በባህራን ታሪክ በነተላፊኖስ ባፎምያ መግረፍ በነዱራታውስ በነብዩ ዳንኤል መች ፈጸመና የሚካኤል ሥራ ይቀጥላል ገና። ብዙ ልጆች አሉት ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቅቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል መልአኩ ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል። በጉዞ የረዳችው በባህር በየብሱ ፈጥኖ ደርሶላችሁ እንባን ስታፈሱ ስለታችሁ ሰምሯል ቁሙ ለዝማሬ በሚካኤል ምልጃ የቆማችሁ ዛሬ ብዙ ልጆች አሉ
ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቅቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል መልአኩ ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል ክብር ለሚገባው ክብርን እንሰጣለን ንጉሥ ለወደደው እንሰግድለታለን እንኳን ለሚካኤል ለሚቆም ጌታ ፊት ክብርን እንሰጥ የለ ለምድር ሹማምንት ብዙ ልጆች አሉት ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቅቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል የካው ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል ብዙ ልጆች አሉት ለስሙ ምስክር በዙሪያው ያሉትን አብቅቷል ክብር ስለ ፍጹም ምልጃው ለኔ ግን ይለያል የካው ሚካኤል ስለው ደስ ይለኛል የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ለጦር አስረው ለማኑኤል እንደነገረው በመሠዊያው ነበልባል ውስጥ አረገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ለጦር አስረው ለማኑኤል እንደነገረው በመሠዊያው ነበልባል ውስጥ አረገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ ከዳን ወገን የሆነ በእግዚአብሔር ያመነ ማኑሄ የሚባል ሰው የጌታ መልአክ ታየው ሚስቱ መካን ነበረች ልጅንም ያልወለደች ሚካኤል ተገልጦላት በዘር ፍሬ ባረካት የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው በዖፍራ አድባር ለጌዴዎን የተገለጠው እስራኤልን ከምድያም ታደገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ አንተ ጽኑ ኃያል ሰው እግዚአብሔር ካንተ ጋር ነው ክንድህን ላበረታ ተልኬአለሁ ከጌታ አይዞህ ጌዴዎን ያለው ቁርባኑን ያሸተተው ከእኛ ጋር ነው ሚካኤል ሰልፋችንን ይመራል የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው በኦርናው ድማ ሰይፍን ይዞ ቆሞ የታየው ዳዊት በመንቀጥቀጥ ፊቱን ፈለገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ
Makaba kanelma kana fura qulqullu sadan waaqayyo tokkotti namanna ani loba faqaadu tarrafaan jedhama tajaajila mana qulqullummaa dirree ifabaa qulqulluu Mikaa'el irraan hojjedha haa ta'u malee ergani hojii jalqabe asitti hojiin mana tajaajila kana yookaan mana qulqullummaa kana diiloo kan kellaan isaa ijaarame hanga har'aatti ga'ee ummata kanaa fi namoota jiraniin irdaata yookaan gargaarsi kadhatamee fi manni qulqullummaa kun yookaan kellaan kun ijaaramee hanga har'aa ga'ee otoo hojjechaa jirru immoo baasiin sababa nutti jabaateef yookaan qarshii dhabnee ijaarsi mana kellaa kanaa addaan citee jira. Kanaaf isin immoo hojjetoonni hojii kana hojjettanii ilaalcha kana keessa galchatanii namoonni biyya garaagaraarra yoo jiraatanii akkaawuntii mana amantaa kanaan deeggarsa akka isaan nu godhan kan jedhuuni. ሶስት ቀን ቸነፈር እንዳትጠፋ ምድር 70,000 ሰዎች ወድቀው መልአኩን በቃ አለው ለምህረት ይመጣሉ ለመዓት ይላካሉ ሰይፉን ባፎቱ ፈቷል ሚካኤል ለሕዝቡ ቆሟል የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ስምዖን ጴጥሮስን ከወህኒ ቤት ገብቶ ያወጣው የእጆቹን ሰንሰለት ፈቶ አረገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ በጠባቂዎች መሃል ኬፋን ከእንቅልፉ አንቅቷል የተዘጋውን ደጃፍ አልተሳነውም ማለፍ ሚካኤል የመራው ጴጥሮስ እግሩ የቀናው አውቆታል ልቡ በርቶ ዘለለ ስሙን ጠርቶ የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ጌትነት ጸጋዬ ነጋሳን ጀደማ ኮሬ ጃርሳ ማና መንታ ከናቲ iddoon ammatti argamnu kun godina Wallaggaa lixaa magaalaa Gimbii ganda Colli Mikaa'el jedhamudha bataskaana Mikaa'eliidha. Bataskaanni Mikaa'elii kun egaa baruma duriiti bara Haayile Sillaasee keessa jaarraa 18ffaa keessa kan inni ijaarame bataskaana umurii dheeraa qabudha. Uummata bal'aatti tajaajilama bataskaana kanatti. Magaalaan Gimbiitti tajaajilama. Uummati baadiyyaa keessa jiran kallattii adda addaatiin tajaajilamu. haa ta'u iyyuu malee garuu ijaarsa mana amantaa kana akkasin argitan kallattii adda addaatiin uummati keenya fi namni dhuunfaanis nu gargaaree ijaarree sadarkaa kanarraa hin geenye amma deebinee immoo dallaan mana amantaa kanaa ijaaramuu qaba manni amantaa keenya kun bakkee taa'uun qabu waan jedhu hawaasi keenya irratti walii galee kallattii adda addaatiin baajeta uummata keenyarraa warra danaa tajaajilamanis uummata magaalaa Gimbiirra jiranis hunduma isaanii kadhannee kellaa ammasini dallaa ammasini ilaaltan kana ijaarree sadarkaa kanarraa hin geenye jechuudha. Haa ta'uutii garuu adeemnee tajaajilli mana amantaa keenyaa hawaasi keenya immoo waan murtaa'aa ta'e bataskaanas iddoo biraatti ijaaraa waan jirruu fi humna guddaa waan nu gaafatee nu dadhabsiisee namni kamillee jechuudha amanaa kamillee kan ta'e biyya keessas biyya alas kan jiru mana amantaa keenya kana dallaa keenya kana yoo nu bareechee jenneeti amma ergaa keenya kan nuyi dabarsannu jechuu barbaadeetanii galatooma. ለጦር አስረውን ማኑኤል እንደነገረው በመሠዊያው ነበልባል ውስጥ አረገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ለጦር አስረውን ማኑኤል እንደነገረው በመሠዊያው ነበልባል ውስጥ አረገ ኃያሉ ሚካኤል ድንቅን አደረገ
ani maqaan koo Daaqun Silashii Raggaasaan jedhama. Akkuma beekamu dhalatama naannoo kanaadha. Bataskaanni kun bataskaana umurii dheeraa guddaa qabudha. Ijaarsi bataskaana kanaa akkuma beekamu kanaan dura namoota abboota keenya hundumaatiin ijaaramee dadhabaa dhufee gaafa jedhee garuu uummati keenya yaalee amma tokko ijaaruudhaaf gaafa yaadu namni illee akka tasaa dhufee bataskaana kana maqaa nama tokkootiin akkan ijaaramu nu godhe Waaqayyo na galatu. Amma immoo manni kana fakkaatu dallaa dhabee taa'uunsaa nutti fokkise jedhanii keessumaa uummati magaalaa Gimbii kan isaan galateeffannu bataskaanonni adda addaadha. Guyyaa ayyaanni guddaan asirra jirutti kisii isaanii keessaa baasanii dallaan kun ijaaramuu qaba jedhanii xiiqaanii hamma tokko nu gargaaranii sadarkaa kanarra geenyeera. Ammas walirra keenye xuubii kana yookaanis bilokeetii kana walirra keenye malee ijaaraman jedhamu bokkaanfaa ganaatti galee nu jalaa miidhuu hin danda'a. Akkasittiin afaan bannee ta'a. Yeroo taa'ee ilaallu garuu ijoolleen asitti baratanii amma alaatti ba'an illee jiru. Barattooti keenya jiru kan hojii qabatanis jiru. Isaan fa'aa keessumaa akka nu yaadataniif barattoota yeroo ammaa bataskaana kanarraa qabatanii jiran illee isaanii yaadatanii bataskaana umurii keessatti akka armaa hodhanii guddatanitti illee deeman jiru. Ijoolleen keenya akka dhaamsi bakka isaanii nu gahuuf. Isaanis adaraa kana arganii karaa keessan kun dhaamsi keenya bira ga'e akka isaan bataskaana haadha isaanii ganamaa kana bataskaana iddootti kiristinnaa kan akka yaadataniif keessumaa hojjettooti dhalataan addana ta'an turan ijoolleen dabrii keenya kanaa deemanii akka nu yaadataniif maqaa Waaqayyoon dhaamsa keenya dabarfannaa. Irra caalaa immoo uummata magaalaa Gimbii amma ammaatti nu duukaa rakkataa jiru kanaaf ammas deeggarsi isaanii akka nu biraa dhabneef isa kanaan duraaf galanni guddaan isaaniif haa ta'u jennaa. Waaqayyo nama kana xumuree wandumti keenya walii wajjin gammadu kan godhuuf jaalala isaanuuf haa ta'u galanni abbaaf ilmaa hafuura qulqulluu sadaa Waaqayyo tokkotti ameen. ነጸብራቃቢው አምደ ብርሃን ነፃ ያወጣ ሕዝበ እስራኤል ሌሊቱን ብርሃን እያደረግ ምራን እኛንም ወደ አምላክ ሌሊቱን ብርሃን እያደረግ ምራን እኛንም ወደ አምላክ መና አውርዶ እሳት አብርዶ ሚካኤል መራን ምን አጋርዶ መና አውርዶ እሳት አብርዶ ሚካኤል መራን ምን አጋርዶ ሩሩ መላክ ያፎም ያባይ ፈጥነ የምድር በጭንቀላሉ ጠላት ዲያብሎስ እንዳይጥለን ቅዱስ ሚካኤል አትለን ጠላት ዲያብሎስ እንዳይጥለን ቅዱስ ሚካኤል አትለን መና አውርዶ እሳት አብርዶ ሚካኤል መራን ምን አጋርዶ